Good afternoon, dear brothers and sisters. Please stand for the opening hymn for our novena to Saint Padre Pio. We will all kneel and we will start the prayer. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prudent Saint Pio Pietrelcina, you had a great devotion for the souls in purgatory, for whom you offered yourself as a victim to remit their punishments. Please pray for us and ask God to send us the same concern, compassion, and love that you had for these souls. In this way, we will also contribute to reducing their suffering, and with our sacrifices and prayers, gain for them their necessary indulgences. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek, and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was the beginning, is now, will be, forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified,
as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, St. Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of St. Pio Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of... Mention your petition. Please rise. Let us pray. O God, you gave St. Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, will be forever. Amen. Prayer of St. John Paul II to St. Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel for the litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help us to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward
but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Amen. Pamibi na po niya to. An oratio imperata. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Mahihira ko na sin maugayon na ama, dai ka masasabutan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksanan sa mong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay. Siring man na ang lambang saro sa to magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos nalugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Ini gabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang mga intensyones po kan sa tong Santa Misa ngunyan iyo ang mga minasunod. Pasasalamat dolot ni Pamela B. Agripa for the gift of life of Carol Mavel Serrano, dolot ni Mr. and Mrs. Gary Serrano and family. For Lian Colleen Magante's birthday, dolot kan Alemania family. For the birthday of Adolfo F. Alemania Jr., dolot kan Alemania family. Pasasalamat, dolot ninda Mr. and Mrs. Jaime Martino Antes, Peralta and Narvaez family, Jennifer Orca, Maki Dado Echaluce. For Rosanne Yu Maravillas, as she celebrates her birthday today, dolot kan Yu family. Mga special na intensyon for fast healing, dolot ni Jemmy V. Deliosa. For fast recovery of Pearl Oira, dolot ni Legeni Austria and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Kimarlo, dolot ni Eden Lanuza and children. Ki Azucena and for poor souls, dolot ni Ruben and family. Second year death anniversary of Roberto, dolot ni Mr. and Mrs. Marvin B. Ke and family. Para ki Alvin, dolot kan Rastrulio family. Gina, dolot kan Busat, batch 88. Sa kalagdi Rufino asin Constancia, dolot kan Boras family. For all souls, dolot ni Maki Dado Echaluce. Ki Florentina asin Angel,
Arang ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imo, Mga Espiritu. tugang ako, tans to makasalan, tangan magkano kita magsilibrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman. Sinsaindo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, sin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala. ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibig sa kaguranan tang Diyos. Mayroon manlugod sa to ang Diyos na makakaman, sin pagpatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibig kita, O Diyos na makakaman, namimibig kami, itugot mo na kaming nagmidbid kan biyaya, kan pagkaboy liwat kan kagurangnan, lugod mabuhay liwat sa kabagohanin buhay. Huli kan pagkamot kan Espiritu, huli kay Yesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bumong nabubuhay ang sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Imateon po niya to an enot na babasahon. Ginoo sa mga gibukan mga apostoles. Si Saulo sa makuring humot nin panggadan sa mga disipulos nin kagurangnan, nagduman sa puon na padi as sinaghagad nin surat para sa mga sinagoga sa Damasco. Tanganing matauan siya nin kapangyarihan na angkabos, lalaki o babae, na magsunod kandalan na iyan. Dakupon niya asin darahon sa Jerusalem. Sa tinampo harani sa Damasco, sarong liwanag na hali sa langit, panaling suminilyab sa palibot niya. Nahulog siya sa daga, asin nadangog sarong tingog na nagsabi, Saulo, Saulo, taadaw ta pinapasakitan mo ako. Nagapot si Saulo, Sisay ka, kagurangnan. Ang tingog nagsimbag, Ako si Jesus, na sa imong pinapasakitan. Bumangon ka, magduman ka sa banwa, taduman, sasabiyon sa imo ang dapat mong gibuhon. Ang sa iyang mga kairiba sa paglakbay, pagbaklay nagkamurungnan, hulita ang tingog, nadangog ninda, alagad, daisindanin na hiling. Si Saulo buminangon. Minsan ngani muklatan sa iyang mga mata, di siya nakakahiling. Kaya kinabit siya kan kairiban niya pa Damasco. Tulong aldaw siya duman. Di nakakakita, di kinakakan, di iniinom. Igwa sa Damasco nin sarong disipulo, ang ngaran Ananias. Nagpahiling sa iya ang kagurangnan na nag-apod. Ananias, nagsimbag, Uya ako, kagurangnan. Ang kagurangnan nagsabi, Paduman ka na sa tinampo na angaran Thanos sa harong ni Judas, asin hanapon mo ang sarong lalaking taga-Tarso na angaran Saulo. Namiimibi siya ngunyan. Nailing si Saulo sa sarong bisyon, ang sarong lalaki na ngaran Ananias,
naglalaog asin ang mga kamot idinuduot sa iya tangani siya makahiling giraray. Si Ananias nagsimbag, kagurangnan, dakul ang nadangog ko dapit sa taong iyan, asin dapit sa karatan na ginibo niya sa mga surugoon mo sa Jerusalem. Yaon siya digdi, daraan kapangyarihan kan mga puon na padi sa pagdakop kan gabos na nag-aaran kan sa imong ngaran. An kagurangnan nagsabi sa iya, lakaw, paduman huli, taan, taong yan, sarong kasangkapan na pinili ko, tanganing ipamidbid ang ngaran ko sa mga pagano, asin mga hade, patin sa mga Israelita. Ipapahayag ko sa iya ang labi-labing kasakitan na dapat niyang tiuson dahil sa kuya. Si Ananias nagluwas, naglaog sa nasabing harong. Ang kamot idinuot kay Saulo asin nagsabi, tugang na Saulo, sinugo ako nin kagurangnan Jesus, na nagpahiling sa imo sa dalan kang ika nagpasiring digdi, tanganing makahiling kagiraray, asin mapano ka kan Espiritu Santo. Tulos hali sa iyang mga mata, nagkahurulog ang garo mga kiskis, asin nakahiling siya giraray. Nagtindog asin binunyagan, dangan nagkakan asin nagbalik ang dati niyang kusob. Nagkapirang aldaw, nagpawalat si Saulo sa kaibahan kan mga disipulos sa Damasco. Asin tulos, nagpuon siya pagtukdo sa mga sinagoga na si Jesus, iyo ang aki nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Lakaw kamo sa bilog na kinakban, asin irokyaw nindo ang maray na bareta. Lakaw ka mo sa bilog na kinaban, asin irokyaw nindo ang marahay na bareta. Umawa nindo ang kagurangnan, gabos na banwaan. Umawa nindo siya, kamo gabos na katawuhan. Lakaw ka mo sa bilog na kinaban, asin irokyaw nindo ang marahay na bareta. Huli tamaimbod ang sa iyang pagkaherak di sa to, ang sa iyang pagkamuot, magdadanay sa good lamang. Lakaw ka mo sa bilog na kinaban, asin irokyaw nindo ang marahay na bareta. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-uurlay-ulay mga Hudiyo, paanong ikakatao kan tawong ini ang sayang laman, tanganing kakanunta. Si Jesus nagsabi sa inda, totoong sinasabi ko sa indo, kung day nindo kakanon, ang laman, asin day nindo inumon, ang dugo ka na akin ng tao, day ka mo makakaligtas, makakaiguanin buhay sa saindo. Ang minakakan kan sa kuyang laman, minainom kan sa kuyang dugo, iguanin buhay na daing kasagporan. Sinbubuhayin ko sa uring aldaw. Ulitan sa kuyang laman, tunay na kakanon. Asin sa kuyang dugo, tunay na inumon. Ang minakakan kan sa kuyang laman, minainom kan sa kuyang dugo. Minadanay sa sako, asin ako sa iya. Ako sinugo, kanama na buhay, asin ako buhay, huli sa ama. Siring man, ang minakakan sa ko, mabubuhay, huli sa ko. Uyan tinapay na halis sa langit, bako na arog kan sa indong mga magurang na nagkakan,
Alagad nagadan an minakakan kan tinapay na ini mabubuhay sa God paman. Ini sinabi ni Jesus sa sinagoga kan siya nagtutukdo duman sa Capernaum. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Pinapadagos giraray ang tema ka na ang buhay na tinapay hali sa langit na iyo man sa na si Kristo. Pag-una ko sa more than half of the Easter season, iyo po ini ang tema. Inudita, digdi nag-iikot an sa tong buhay bilang mga binunyagan kay Kristo, as in, tinawan kan regalo nin pagkabuhay liwat. Kung kita magiging maimbod sa iya sa hanggang katapusan kan sa tong buhay. Ano po ang pagkakaintindi kan hawak ni Jesus o laman bilang kakanon asin an sa iyang dugo bilang inumon. Sa banal na misa o Eucharistia, ang nahiling ta sarong ordinaryo man sa ng tinapay na daing libadura, kulay puti, bilog, minsan ragsip, minsan bako. As in, ang kalis na uya sa ang arak na uya sa kalis, bako mandugo, arak o red wine. Tano tapig sabi ni Jesus na an sa iyang laman, tunay na kakanon, sinan sa iyang dugo, tunay na inumon. Kung babalikan ta ang pasyon ni Kristo, ano po ang nagbulos sa iyang hawak? Kan siya pigpako, kan siya pigarod, kan siya nagadan. Bako, bagadugo. Asinan sa iyang laman na ginarod, tinusok-tusok o ano paman, tunay na laman. Kaya ang bigasabing Sacred Heart of Jesus, nahiling ta ang mga imahe kay ni nagkapailing kan nagubulos sa dugo. Alagad ang nakasurat ang pagkamot ni Jesus, Sacred Heart of Jesus. Siguro sa puntong iyan, ang puso, ang sentro, kag pagkamot, kang kagurangnan, iyo man sa ini na dawang elemento na mga simbolo kan buhay. Kung day kang dugo, day kang mabubuhay. Kaya kung si Jesus ang buhay ta, ang sa itong pigaako na arak, pigiinom na arak sa misa, nagsisimbolo iyan kan buhay Kristiyano, buhay kan pagtubod. Although we do not taste the blood, siring man ang tinapay, na saan yung tinapay, pigasabi, na iyon ni ang nagiging laman ni Jesus. Huli ta sa kan nakaaging Holy Thursday, sa pagrumdom kan huring pamanggi kan kagurangnan, iyon mismo ini ang binundar ni Kristo. Jesus instituted the sacrament of the Eucharist during Holy Thursday sa panahon o sa tiyempo kan sa iyang huring pamanggi. Sinabi niya mismo, "Take this and eat. This is my body." Dahil niya mapigsabing, "This is the symbol of my body. This is like my body." Kundi sinabi niyang, "This is my body." Siring manduman sa arak. This is my blood. No? Dakulo na makaputan, alagad
sabi baga, ang pagtubod, 99% sa matter of the mind, no? Or it's the matter of the heart. Kaya kung napatubod ka ng sarong tao, despite the fact na bago man siya maray, napatubod na maray siya, matubod ka. Alagad kung hilingon ta, siya nagsabi, kay ining mga tataramon, this is my body, take and eat. This is my blood, take and drink. Si Kristo baga, as in si Kristo, siya ang buhay, katotohanan, asindalan. Which means, He is God. He is the Son of God. Kung siya ang hali sa Diyos, natataday kita magtubod kung itong pigsabi niya. Kaya kung ma-realize na kita duman sa nahihiling, na mananamitan, natatats, that might not give the picture, the whole picture. Siring na kung magtaram si Kristo, ang ama ko nasa langit, nahilig ta daw. So ama, nagtaraman sana siya. Pero kung deta ko na siya hali sa ama, deta tutubudan na siya na binuhay luwat. O kaya totoo itong sayang laman, iyo so, tinapay na pigkakan, pigbindisyonan, iyo magiging sayang hawak. Kung makuin totoo, tanaw tanda ko na ang naging santo, tanag kapapakinabang sila kang hawak ni Kristo. Nasa sa tuya na yan, kung pig-ako ta na bago kita handa, may kasalan kita, bago kitang maninigo, pero nag-ako ka, ikaw ang may sala. Taray mo inako, so dapat na akoon na maninigo ang puso. Kaya kung hilingon ta, kung ini ang mga simbolo, mga bagay na pinili ni Kristo, tanganing marumduman ta siya, as in, matawan kita ng buhay, ang bot sabihin kay ni, na these are ordinary things, wine is ordinary, bread is ordinary, pero pigagamit tanganing mabuhay. Sa paagikaan, pigapalaba ni Kristo ang buhay kang tao. So we do not just eat the bread, but we eat His flesh. Not only the blood, the wine, but the flesh, the blood of Christ. Kaya, ang mga nahihiling sa mundong ito, kan sa itong mga faculties, mga senses, isinasakat po iyan, iniitaas, tanganing makaabot kita duman sa sarong pagiling na bako ng mga senses, kundi mga spirito. Tinulit ang Diyos, spirito. Kung kita magagadan, sa awa kang Diyos, binuhay liwat, tuloy sa resurrection, may intindihan ta ang mga bagay na ini. Kulita, tinaawan na kita kan sarong dimension ng buhay, mayo ang espiritu. Kaya nagagadan ang tao. Takot day kita magadan, day ta mahihiling, mapapatunayan. Ang tunay na kaulugan, kang mga tinutog doon ni Kristo, ngunyan, namantang magkaibahan pa ang hawak, asin kalag sa tuyang pagkatao. When the time comes, when the body separates, or the soul separates from the body, that's the time po na ang bigasabi kang kagurangnan, na sayang buhay, tinapay na naging buhay niya, yung magiging passport, lunadan, instrumento, tanganing maglaog kita sa sayang kadangitan. Makakaduman daw ang sarong taong day nag-ako,
kang hawak ni Kristo, o nag-inom kan sa iyang dugo, igwang iya, Father, the good thief, tereman ito nakinabang. Pero ano po ang nag-rely siya sa tataramon ni Kristo. Siring man, the reality of the bread becoming Christ's flesh and the wine becoming His blood depends also on the words of Jesus. Kaya pareho po yan. Kung anong tinaram kang Diyos, we believe because we know He is trustworthy and He is the Son of God. Kung ang mga Udiyo, day panag-aako sa iya, bala man sila sa buhay ninda. Kung ang gangon niya, nagahalat pa sila kang Mesiyas. But we keep on praying for them. Dinulit ako, day man sila, pinili, day man kita nakaride on sa saindang pagiging chosen people. So with Israel, we have also become co-inheritors. Kaya sa regalong ini, pigtatawan taman sinda, o aakot taman sinda na kaibanta sa kabuhay, kaibahan ang tataramon kang Ama na iyo ang nagpadara kay Kristo. Idinudulot niya mo ang narakasi at tinupay. Maning naging kakano, nimbuhay na mayaka sa ako nakagurangan ang samuyang dunot kunyan tandakan samuyang pagkamot sa sariwasi sa kapwa. Pagpamibig ka mga tugang, taganiling sa sakon sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakikimayra kami na magkanigong pakaba na doon ang mga atang na sinulitan sakripisyo kan espiritual na ostya inako mo. Kami mismo, gibuon mong daing sagod na atang para sa imo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat matanos si nakakaligtas. Ikagagurang na ni pagrokyaw sa gabos na panahon at ang ngani orog na mamuraway na iharubay. Orog ng gayo sa panahon ni ini na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot ng sakripisyo. Dahil siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo at ang ngani danay na sinusurog kami sa atubang mo. Idinulot ang sakripisyo dahil na siya ngunyan magagadan, ginadan siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kang Pasko, nag-uugma kami sa gabos. Ang gabos na bilog na kinaaban at ang patingani ang mga langit noon na bertudes, ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos nagsasabi. Ang
asin mga hukbo, at langit asin nagapanokan sa iyo, kamarawayan, o sana sa kaitasan. Pag-aralan minadigdi sa ngaran kan kagurangan, o sana sa kaitasan. Kagurang nanay kanakadan banal, puraban ng gabos ng kabanalan, kaya ni mga atang na may maibig kami, pabanala ka na ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Siya na sa rugharing nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon ng panintinapay. Sin pagpasalamat binaakini tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siringman pagkapamanggi sa pagkayamang kangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinausa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kumagabos, sin mag-inom kay ni, tiniyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kagagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapamaya sa kulay ka. Kaya kami nagururumdum sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa iyong kagurangnan, gan tinapay nin buhay, asing kalising kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nagkikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilyon ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, asin nga kabos na klero, si Ringman, garamdumas, sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, urog na itong pinapamaibi sa misang ini, asin ang kabos na gadan, dangan ako asin sa liwanag, dan sa imong lalawgon. Kaya kay kami kabos, namimibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, sing kabos na santos, sa kaitupan na kapakayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, sinupamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiban niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sing kamurawayan, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Nadugdoan ka ng mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Amad niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang bot mo sa daga, ng siring sa langit.
Sa mong kakanon sa raldaw, tao mo sa muya mo niyan, sin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na taling ka sa kasalan, sinmandigtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, masin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Heso Kristo. Ulito sa imo an kahadean asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurang na, ni ka na nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo siya mapatuninong, asin magkabarunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tunindawangan kang kagurang nandaan ay namapas sa Indo, Asin sa imong pati espiritu. naawan ka mo, katanda ning katunindawangan. Peace be with you. Cordero con Dios na nagpapala kan mga kasalan kan ginapang. Cordero con Dios Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinabang. Cordero kan Diyos, kaheraki, kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinabang. Cordero kan Diyos, tawi kami din katoninongan. Uyan sa itong kagurangan ni Jesu Kristo, dinudulot ang sadiri bilang tunay na kakanon sa iyang dugo, tunay na inumon. Siya ang kondero kan Diyos, paparang ang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita, kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya.
Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Tinapay na banal, tinahak para sa mga kabos, ikaw harap na banal. Itinos sa mga kabos, inuman ibuhay. Jesus nakakurang na, ikan sa muyang paglaon, ikan kakanon sa langit kikan, pagkakana kami kakurang na. Ikan tinapay na banal, pinahak para sa mga kabos, ikaw harap na banal. Inos sa mga kabos, inuman ibuhay. Mamibi kita. Kagurangnan kaming bapakumbabang nagangayo-ngayo sa imo, nag-ako kan mga biyaya nin banal na misteryo. Tanganing ang binuot kan sa imong aki, na sa mong gibuhon sa pagrundom sa iya, magparigon kan sa mong pagkamot, duli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan, ampon ng kamo, kan Diyos na makakaman, kay ban sa namang mal sa buhay, sa ngarang kanama, sin Aki, sin Espiritu Santo. Amen. Dunudot na, banal na Eucharistia, lakaw kita sa kaugumahan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon.